Halleluiah. I lungdam hi. Tunah Siama nunah hun hong la dingah ama deih bangbang aman a tawp dong hong zek to ding hi. Kha Siangtho in a lah bangbang, Kha Siangtho a sepsak nop bangbang, aman a ban a ban hong sem dinga, a gen nop bangbang gen dinga, a sak nop bangbang sak hong sa dinga, a sep nop bang sem ding hi. Kha Siangtho le Siama nu khut bengna tawh hong i pahtawi in muak siasia ni ei. Ong siasia, ong siasia, ong siasia, ong siasia. Hasada ba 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 hei. Hei hei hei. Halleluiah. Halleluiah. Ong siasia lai ni ei. Ong siasia, halleluiah cinah a tawp penpen i aw neih zah tawh ong ni na, Topa minthang ta hen ci pahtawi siasia ni maw. Khat, nih, thum. Halleluiah. Oh, halleluiah. Yes, Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih lua hi. Topa in i pawlpi hong angvak hi. Hong nusia lo ai maw? Hong angvak ngiat Pasian hi ei. Oh, halleluiah. Tuni naupang zaval om inah, 63 inah, gupna kitel sitset. Siate inah a ban a ban a dong inah, 63 inah gupna kitel sitset hi. Topa inah kha mangthang hi zang a sak Topa hoihna lawmlawmte Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Kha mangthang khat nangawn pen manpha mahmah ta hi. Leitung bup sangah zong manpha penpen a koih Topa inah, manpha penpen a koih kha hi. Tuni khat bek hi kei, 63 inah tel sitset a Topa gupkhiatna hong sang mawk hi. Naupang 60 inah kamtuam pau hong pau hi. A vekpi khut zong kingah nai lo, Kha Siangtho kidaw un. Kha Siangtho vangliatna dawn, Kha Siangtho hong kumsuk ding hi. Lunggulhna tawh thu ngen un ci-inah, ka vekpi uh a khut lam a thu ngen a, a gei a pai a thungen zong kul nai kei. A omna pan uh hong kap ziahziah inah kamtuam pau hong pau ziahziah uh hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Tua a tel nai lote zong a sung uah khaici pen kituh khin hi. Khaici pen om khin hi. Ahi hangah amau genkhia thei lo bek hi. 40 kim pen neu cikcikte maw, naupang neu cikcikte hi inah tel mahmah lel uh hi. Ahi hang en tua pen hong dawng thei nai lo ciang en tuate pen kila nai lo bek hi. Topa hoih taktak hi. Tukum Topa hong piak kammal pen kei a ding ngiat ah Topa hong piak kammal i pawlpi zong hawmsawn nuam hi. Tua pen bang hiam cih leh, 2021 pen thupha at kum hi ding hi ci. An lak kum hi ding hi ci. The year of harvest ci lo, ci lo Topan great harvest hong ci hi. Thupha at ziahziah ding, a at banah a lom a lom a at ding. A lom a lom a at ding hong ci hi. Tua leh tukum kipat cih lah Topa kiangah thu ngen. Tua leh Topa bang deih ka hiam ci-inah Topa kiangah thu ngen inah ka ki-ap ciang Topa kiangah bang ngen masa ka hiam ci-inah khuk ding inah New Year Topa hong hopih kammal hi. Tua leh Topa kiang khuk ding inah, Topa ka deih pen maw tampi om mah. Tua sung panah ka deih pen pen tukum sungah kha mangthang pia in ci ka thungetna hi. Khitui tawh Topa kha mangthang hong pia in ci thu ngen hi. Topa inah mun 10 ah camping ahi zong seminar zong hong bawlsak a, a za tampi Topa in gupkhiatna hong ngahsak inah kha tampi hong atsak hi. Tuni pawlpi ah zong Topa in tua kha thupha pen hong pia khin ta hi ei. Halleluiah. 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 Late nambat 126 tuni pen siapa kiangah zong gen inah ka gen nop pen tam lua. Nam nih om inah bang ka gen zaw tam maw ci-a ken thei lo. Ahi hangin ah tuni hun tampi ngah ka hih manin ah ka sungah a om teng hong gen ding nang phal vua le maw. Amen. Amen. Late nambat 126. Late nambat 126, tang 1 pan a tang 6na. Tua Lai Siangtho sim khawm ni. Lai Siangtho bu i pah le maw, Late nambat 26. Tang 1 pan a tang 6na maw. Sim khawm ni maw. A gingkhia a khat, nih, thum. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang hi ci ahi ve. Lungdam in i nui a, lungdam lua in la i sa hi. Amen. Nang a ding hi a na la pahpah o. Tua ciangin minam dangte kiho in, Topa in amau a dingin na lianpite bawl khin ta hi kici uh hi ci lai a. Halleluiah. Tua pen nang le nang na kici hi lo ai maw. Hong mute na, minam dangte na, hihte thupha ngah a si e hong ci ding uh hi ci ai ve. Thumna ah, Topa in eite a dingin na lianpite bawl khin ta a, eite i kipak hi. Amen. Amen. Lina ah, Topa aw, leikhiuna munah guah in tui a puak bangin, a puak bangin maw, kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. Topan maw, kha sungah na nopsaknate, pawlpi sungah na nopsaknate, innkuan sungah na nopsaknate Topan a ngei hong bangsak kik ding hi. Nambat ngana ah, khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta un, an lasak ta in ci. Halleluiah. Topa kiangah thungetna, Topan hih pawlpi ah ni zong hong lasak ngiat ta hen. Hih sungah khitui tawh na thungetnate, khitui tawh nute pate na, ka tate hong piangthaksak o ci-in ah zan masak lai-a thupha pia, thupha pia zahzah a maw, i khitui tawh i thungetnate Topa na tun hong musak ahi ve. Hong atsak kik Pasian hi. Khitui tawh khai i tuhte Topa na lungdamna tawh hong atsak hi. Lungdamna lompi tawh, thupha lompi tawh hong ciahsak hi. Amen. Nambat guk ah, kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Nang a ding hi ta hi. Amen. I pawlpi a ding hi ta hi. Khut beng siasia ni. Halleluiah. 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 2020 sungah Topa hong hopih kammal pen gen kik ning. 2020 sungah si dektak phial a ka ci a na a, dam lo a zawngkhal a, sum le pai lam ahi zongin ah, Covid hang ahi zongin ah, bangmah kitang thei lo ahih manin ah kihaksa mahmah a, Pasian nasepna zong bangmah kisem thei lo ahih manin kikhakcip a, Topan a 2021 a kum thak a Topan hong hopih kammal pen bang hiam cih leh, 2021 pen, 2020 a beisa kum lai-a na khitui luan a thungetnate, khitui tawh khai na tuhnate, khitui tawh ngang nangmah keimah i khephung a zuan a na kikonate khat khit teh khat a ban a ban a at ding hi teh hong ci Pasian hi. Tua dan a kum thak a kipan, 2021 kum thak a kipan tuni dong tawlnga lo a Topan khamangthang hong atsak a, a thuphate hong atsak a, cidamnate hong atsak a, innkuan sungah ka lamet ngam loh kha lam leitung thuphate Topan hong atsak ziahziah hi. Tuni tua kammal pen nang a ding hi ta hen. 2020 a khitui luang kha mah ni teh, dah kha mah ni teh, lungkham kha mah ni teh, lungleng kha mah ni teh. A yang i sungah bang gen hiam cih leh, Zion tate, Pasian tate, lungdamna tawh kipak a hong ciah kik ding hi ci. No a muhte na aw, hihte hampha si e, hihte gualzo si e, hihte lamdang si e hong ci-in ah galmu pan a hong eng mahmah ding hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua kammal in nang a ding hi ngiat ta hen. Tua khit teh Topa hong hopih kammal pen bang hiam cih leh, kum tampi na thungetnate na ngah kum le na at kum hi ding hi hong ci hi. Lamdang ka sak mahmah pen hih naupangte le, hih naupangte maw, naupangte le hih khamangthangte pen vei cih taka vei hi. Ahi hangin ah ka sep zawh nading pen lampi om lo hi. Kum 10 val hi takah om hi. Yang Topan 2021 a bang gen hiam cih leh, kum tampi na thungetnate tu kum ah hong atsak ding hong ci. A ban a ban hong lasak ding ci ahih ciangin, koici dan ci January kha kimu nai kei e. February hong kimu nai kei e. March kha a kipan ka thuphate, ka lampite hong kihong ziahziah hi. Tuni bang gen nuam ka hiam cih leh, kum tampi na thungetna om inteh. Na innkuan a ding, na pawlpi a ding. Amen. Nangma vision a ding na thunget om inteh. Ai a sawt lo a tuate Topan hong musak ta ding hi. Tuate at kik ta ding hi teh. Tuate na mit mah tawh mu ding a, na khut tawh lawng ding a, Topa i minte pen, oh, Topa i min pen a ban a ban a phat ziahziah ding hi teh. Teci pang ziahziah ding hi teh. Mite lamdang sak zah dong a Topa thupha hong pia ding hi. Thupha hong pia khin ta hi lai ve. Room 50 a om. Eka 7 a ia. Pawl biakinn ah maw? Eka 7 val a pha. A khan 50 a pha biakinnpi. A mawkna Topan hong atsak hi ve. Kum tampi na thungette uh. Halleluiah. Oh, 2015 a Sia Khai Sang in ah, hih biakinn pen Topan hong pia ding hi ci. Kammal maw? Topan prophecy hong omsak. Kamsatna hong omsak hang. Hong tung lo. 2021 ah hong atsak Pasian hi. Tua pen a pan nang i pan ding hi a lai. Amen. Tun kha mangthang naupangte hong atsak leuleu ei. Tun na innkuan a ding cian lai. Amen. Amen, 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 amen. Khut beng ziahziah na, muak ziahziah ni ei. Muak ziahziah ding, muak ziahziah ding. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Your time is coming. God will do great things for your family and the church. Your time is coming. Na hun hong tung ta hi. Topan nang hong zat ding hun hong tung ta hi. Topan pawlpi thupha hong piak ding hun hong tung ta hi. Topan na innkuan thupha hong piak ding hun hong tung ta hi. A pa cila kong gen mah bang, Topan nang hong mangngilh lo ahi maw? Topan nang hong mangngilh lo hi. Topan i khituite bung tawh hong kholsak hi ci ahi ve. Amen. Nisim na tak kauhkauh, ze-etna hang, mi gensiatna hang, mi bawlsiatna hanga tak kauhkauh a na thungetnate, kha mangthangte tak kauhkauh a na khituite Topan bung sungah hong kholsak. God has the payday for you. Topan a lakha pei meh yet. Topan lakha khasum hong tho ding hun hong om ding hi ci ahi ve. Sia Mung Tawng in bang gen den hiam cih leh, khitui tawh na thungetna om ding, lungsim khempeuh tawh na nasepna om ding. A yang khat veivei ciang kimu pak lo hi. A yang Topan na khasum hong kholsak hi ci ahi ve. Ni khat ni ciangin ah hong thosak ziahziah ding ci ahi ve. Hong mangngilh lo hi ci. Na nasepna hoih nasepnate, mite thupha na bawlnate, na piakkhiatnate, na khituite Topan hong kholsak a. God has a payday for you. Amen. Amen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Topan ah na lianpi hong sem ding hi. Tua khit teh Topa hong piak kammal khat bang om lai hiam cih leh, double harvest. 2021 pen a zah nih at kik ding hong ci. Sia Pau Khai in a zah 5000. A zah 5000 thupha ci, ken zong tua hoih sa lua, ken zong la pah ziahziah. Isaiah 61 a neu 7na. Isaiah a lian 61 a neu 7na ah, tua sungah hih kammal simkhawm ni, hih tha ngah peuhmah hi. Note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a. Amen. Note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uh ah a zah nih na luah ding uh hi. Amen. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Double harvest. Lungdamna a zah nih at kik ding. Hun lui lai-ah kapkap zong hi kha mah ni teh. Lunglengleng zong hi kha mah ni teh. Lungkiakia zong hi kha mah ni teh. A yang tua teng khempeuh Topan a zah nih lungdamna tawh hong laihsak ding hi. Topan a zah nih hong pia kik ding ci-a kamciam hong pia Pasian hi. Satan in ah na khut sung pan ah hong tuh, hong kuksak teng khempeuh Topan a zah nih a na khut sungah Topan hong tuhsak kik ding hi. Halleluiah. Job nuntakna ah ni khat thu a, a ganhingte si, a neih le lamte a vekpi bei. A ta teng zong sawm a si hi. A hiang lungkia lo, Topa phat teitei. Job a lian 2 a neu 10na bang gen hiam cih leh, Topa a kam tawh zong khial lo hi ci ahi ve. Topa tungah a kam tawh zong khial lo in ah, Topa min pahtawi veve hi ci ahi ve. Lungkhamna pan Topa tungah a pahtawi ziahziah ciangin ah, Topa in bangzah thupha pia kik hiam cih leh, Job a lian 42 a neu 10na ah, a masa lamah thupha sangin ah Topa in ah a zah nih thupha a Topa in phungvuh kik hi ci. A tate zong leitungah a tanute zong a hoih penpen, a ta 10 zong pia kik banah, a hoih penpen tanu mel hoih thum ngah kik hi. Amen. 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 Tuni na sum na bainate om mah inteh. Na lungdamna maw na supna? Na sum le pai maw na supna? Neih le lam maw na supna? Pawlpi sungah i supna zong honkhat om mah inteh. I genkhiat lo, i sung panah i supna tampi om mah inteh. Tua teng khempeuh Topan a zah nih a hong pia kiat, hong pia kik ngiat ding Pasian hi ei. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Joel a lian 2 a neu 25 sungah bang gen hiam cih leh, a dang kum sangin ah tu kum ah ci, ganhingte nek teng khempeuh kong pia kik ding hi. You will have plenty to eat and you will be satisfied. You will praise the Lord your God who has done wonderful things for you, ci ahi ve. Na lianpi hong sem Topa tungah lungdam na ko ziahziah in, bang hang, nung kum a hong kineksak, ganhing hong neksak teng khempeuh Topa a zah nih a kong pia kik ding ci ahi ve. Halleluiah. Ganhing a ti Satan in ah hong guksak, hong neksak teng khempeuh tu kum sungah Topa a zah nih a hong lo kik ding Pasian hi ei. Amen. Amen. Tu kum sung, mai kum sungah Topa na lianpi a sem ding Pasian hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Late nambat 30na a neu 10, tang 11na ah. Late nambat 30 maw, tang 11na. Bang gen hiam cih leh, 11, 12na a nunung lam pan a hong sim ni. Ka thumna le ka taunate lamna tawh nong heisak a, dahna lim ahi ka puan hampi hong suahkhiasakin nuamna nong guan hi. Amen. Na nui votvat sin vua leh. Na nui zawh lo zong sawt ta inteh. Oh, halleluiah. Na mai gum gige. Oh, tuk nia nua om nawn kei o. Lungdamna tawh nupa na hih leh zong na kinuihsan sin vua leh. Ai, na kinuihsan photphot vo, lawm le gualte ahi zongin ah. Tangval nungakte zong na kinuihsan vo. Halleluiah. Nui photphot dih ni ei. Ka lungsim ah nuih ding hong suak kei. Na thum na taunate. Oh, Topa, bang hanga ka innkuan ah, ka pawlpi ah hih dan a piang sese hiam, Topa, tel zo keng ci a thum ngaungau na hi ve. Bang hang Pasian geelna bek en tel lo e maw? Tel zo lo, bang hanga hih dan thu khong hong piang hiam? Bang hang hih dan ze-etna khong tuak hiam? Bang hanga hih dan a kamsiatna ci dan a kam ngaungau kei, thum ngaungau kei. A hiang naw, Topa geelsa nang mukhol lo. Topa a hoih penpen a geel lam mukhol lecin maw, you will praise God in advance. ကြိုတင်ပြီး ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းနိုင်မယ်။ Amen. Ka tan 10 lai-a Gongthu bata li tawh ong in, bata nga phan Gongthu bata li tawh ong. Nuam lua, kei pen dauhtha ut lua. Topa dauhtha piang ta ning ei ci ka lungdam lua. A hiang ko kum a numeite hong kila lo. Numei tam lua uh teh, no a pil tam lua uh teh ci-in ah pasalte tampi lan, ko numeite hong la lo, tampi hong la lo. Tua pan ah pasalte pen 380, 380 marks maw, tua za a ngah le a bo siavuan suak thei. Numei pen 410. 410 ngah ciang a dauhtha suak pan. Mat 500 sung pan a 410 ngah kul. Tua pan a ka a mat in mi nawn lo, kei dauhtha suak lo. Kap cih tak a kap. Topa, kei dauhtha suak nawn lo ci kihual kei, kap kei, kap kei, kap kei. Tua lai-a hih dan a Topa thupha hong piak ding pen ken mu khol lo. Kap cih tak a kap, lungkia kei, thanem kei, kei le kei kithat ding khawng ngaihsun gawp. Oh, vanleng, vanleng hi lo. Meileng, meileng, meileng lampi ah pai ding khong kingaihsun, kuamah ka gen lo e maw tua. Kuamah zong gen ngam lo. Bang hang, ka vision teng khempeuh man e maw. Tuisuak ahih ciangah ka cih nading thei lo. Bangmah uk lo hi ziau, siavuan kan bangmah uk lo. Ka cih nading thei lo, kap ziahziah. Ahi hang, Topan ama nasem ding hong sam in ah, tuni dan a Pasian na ka sep pen nuam cih tak a nuam. Amen. US gam ah hong puak lailai. Zin kawikawi in ah Topa min pahtawi. Pasian nasep khoppi hi tak a, siasia mah a it huai teng tawh kithuahsak. Oh, Pasian thu gengen mai. Hih zahta a thupha lian penpen ka sep ding pen nung kum 15 lai-a mukhol leng kap lo ding ka hi ve. Nuinui mai ding e. US tung ding a mawtaw bang a 2021 khong tuang ding ci khong. Inn hoih pen teng 3 dektak man maw inn sungah om ding ci khong. Cikmah hun ah i ngaihsut ngei lo hi ven. Tua thuphate pen sang ding ci leng kei tua lai-a nuinui ding, kap lo ding, kei le kei si ding zong ngaihsut lo ding ka hi ve. Ahi hangin ah tua mukhol nai lo ka hih ciang a kapkap ka hi ve. Tuni tu laitak na kahkahnate maw, nusia ta o, nusia ta o. Kap nawn kei o, lungdam koh ziahziah ta kipan ta o. Amen. Lungdam kohna tawh kipan ziahziah o. Kipan ziahziah a sawt lo a hong pai ding e maw. Nang mu nai lo na hih ciang kapkap na hi ve, a lunglengleng na hi ve. Ahi hang ni khat ni ciang, kum 5 ciang maw, mai kum ciang maw, Topa lungdam sing e, hih dan nong tuahsak ci ding na hi ve. Tua lai-a siavuan ka suah lo, tun lungdam cih tak a lungdam. Ka upa siavuan Doctor Lian Pu om in ah, amah pen tun Kawlgam ah amah guak om mah. Aman bang gen hiam cih, tua lai-a pen ken amah pen a ciah lua ci ni maw, amah dan a suak nuam lua, tua lai-a kei siavuan suak lua. Ka u pen kho a kang tawh a silh ciang kei pen ka khitui luang. Kei suak nuam lua ka hih ciang a. Ei tun ka u Lian Pu in bang gen hiam cih leh, hampha taktak ci, unau sungah hampha penpente. Na deih dan a pai, na deih dandan a ne. Topa thupha sang taktak ci ei ci-in ah, siavuan a suakpa in ah kei hong eng kik. Ken amah eng nawn lo. Amen. Amen. Tuni Topa na maw, tu laitak na kahnate ni khat ni ciangin ah na tel kik ciang lungdam koh ziahziah ding na hih ciang tun tawp ta o. Topa hong koihsa pen na mukhol o, mukhol o. Na kha mit tawh mukhol o. Na kha bil tawh ngaikhol o. Amen. Halleluiah. Topan a ban a ban a hong atsak ding. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Mite lamdang a sak zah dong a thupha hong pia ding hi ci ahi ve. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Topa in ah lungkia lo a na thungetnate ni khat ni ciangin ah tua na thungetna munah Topan hong semsak ding. Hih US ka tun cil lai-a, hih pawlpi ka tun cil lai ci ni maw, tua ko Baltimore ka tun cil lai-a pawlpi na kikhen in ah, ka tun phet a pawlpi na kikhen uh. Ko unau teng le tawmcik bek cian. A gual nih khawng bek om ka hi ve vua, gual nih khawng bek aw cian. A tua tawh hong kipansak. Ei pen Full Gospel a diang ziahziah, mi a tul kim tawh a diang ziahziah e. Pasian na sem ziahziah. Hih tengah ka mai-ah mi 20 zong pha lo. Makai. Lungkia cih takah lungkia. Lungleng lua, khitui luangluang, kapkap mai, Topa, bang hang a hih teng puak na hiam, Kawlgam hong tungsak kik, hong puak kik o ci liang e. Pasian nasepna Kawlgam a nuamsa lua ka hih ciangin. Khitui mah tawh thu ngen in ah, kum 2 sung sinsen worship makai ding om lo in ah, ken worship makai bek, kap kuamah zong om lo. Kei worship makai, ka nungah kuamah a ding ding om pak lo. A yang naupangte nidang tun tua idol Muang Boihte maw, Muang Boihte, Ngun Note, Huaisante. Amau tua lai-a kum 7 kum 8 khawng in ah. Tua pan a praise and worship tendan, gupkhiatna khawng gen, tendan khawng pian ka nungah bel hong ding. Tua ma pen kum 2 sinsen, ka lawmpan guitar tum, kei worship leader, kum 2 sung biakinn ah. Lungleng lua, khangno numei kei guak. Tangval vive. Khangno pen 10 zong pha lo, kisim thei 10 zong pha lo. Lungkia mahmah, a yang in ah thu ngen. Topa, hih munah na lianpi hong sem o. Mi teng hong puak o ci-in ah thu ngen ziahziah. Khitui tawh khaici ka tuhna mun mah ah Topan a lamdang ah na hong sem kik hi. Topan a ban a ban a hong puak in ah khangno tampi, pawlpi mi tampi hong behlap Pasian hi. Ka biakinn uh dim dektak a Topan hong puak Pasian hi. Amen. Amen. Tuni na khaici tuhna mun mah, na nasepna mun mah, na innkuan mun mah, na pawlpi sung mah ah Topan na lianpi hong sem ding a, lamdang na sak zah dong a Topan thupha hong pia ding hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan a i sep theih nadingin ah tuni ka lungsim ah thu nih om a cih pen a thu nihna pai ding. A kingah dia. Tomno khat gen suak ding. Tua pen bang hiam cih leh, tua dan a Topan gualzawhna i muh theih nadingin ah, mi gualzo khat i suah theih nadingin ah, i geelnate a tangtung theih nadingin ah, tua dan a Topan hong atsak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, i nuntakna, i pawlpi sungah a kisam penpen sum le pai zong hi kei, mi tam ding zong hi kei, music zong hi kei, maw, neih le lam zong hi kei. Bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho hi. Kha Siangtho hi ei. Amen. Kha Siangtho nasepna bek ei sungah kisam hi mawk ei. Hih sungah siapa na title hong telsak in ah, Kha Siangtho deihna tawh kalsuanna maw, nuntakna. Kha Siangtho deihna tawh i nuntak theih nading, gualzawhna tawh i nuntak theih nadingin ah a kisam penpen bang hiam cih leh Kha Siangtho Pasian eite lakah na hong sem ding, i pawlpi hong nosuahsak ding. Amen. Tuni bang naupangte Kha Siangtho hong kibuatsuk in ah, kamtuam pau tawh hong kap in ah, den a Sia Sang cih dan a vision a muhna om uh na ci, naupang no cik khat hong pai teci hong pang in ah, Siama, ken ka thunget laitak, ka tuk laitak a maw, vision ka mu hi. Bang mu na hiam ka cih leh, vantung gam ka mu hi ci. Tua leh vantung gam koi dan hiam ci a ka gensak a leh, it is very pretty ci. Hoih lua ci. Gen zawh ding hi lo, hoih cih tak a hoih hi ci mawk ahi ve. Ken zong hampha luate, kei zong vantung gam vision a mu ngei nai lo. I naupangten vision hong mu hi. Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 8na ah, Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 8na ah bang gen hiam cih leh, 28na ah, tua khit ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na putekte un mang manin, na tangvalte un mang mu ding uh hi. Tua hun ciangin nasem numei le nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding hi. Naupangte, tangvalte, khangnote, putek pitekte tung nangawnah Kha Siangtho hong busuk ding hi ci ahi ve. Tua hong busiak ciangin amau mang hong mu ding uh. Amen. Na lamdangte hong sem ziahziah ding uh ahi ve. Tu hun pen Kha Siangtho hun hi. Amen. Kha Siangtho hun ahih manin ah, Kha Siangtho a pom biakinnte, Kha Siangtho mah a ci tangtangte, Kha Siangtho a welcome-te, Kha Siangtho mah a liansakte, Kha Siangtho mah mun a pia pawlpi pen hong khang ziahziah ding a, innkuan pen hong nuam ziahziah ding a, nasepnate, Pasian nasepna, i nasepnate Kha Siangtho mun a piate hong kilamdang mahmah ding hi. Amen. Amen. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Kha Siangtho pen i sep zawh lohnate ah hong sepsak ding Pasian hi. Huhpa Kha Siangtho ci ahi ve. John a lian 16na sungah Jesu in ah, kei tang dingin ah kua hong pai ding ci a? Kha Siangtho hong pai ding ci. Tua hong pai ciangin ah nang pen hong huh ngiat ding, Huhpa Kha Siangtho hi ding hi ci. Na tel lohnate hong telsak ding, thuthukte hong lak ding Kha Siangtho ci lailai ahi ve. Tuni Kha Siangtho tawh a kalsuante na mat khat bang thei hiam cih leh, Pasian kiang pana thuthuk nonote mu mawk ahi ve. Tuni Pasian kammal na zakzak zong om ding e maw? Kei le nang zong a gengen hi ding e. Ai a Kha Siangtho tawh deihtaka hun la a thu ngetna pun mun pana Topa na hong hopih e. Mihingte a kisap pen nang thei lo, ken thei lo. Kha Siangtho bekin thei ahi ve. Thu ngen lecin tua mite ading na genkhiat ding kammal, na sak ding la Topan hong pia ding hi. Lasate sung pan zong maw, worship makaite zong na, lasate music tumte sung pan zong kei bang tam veipi experience nei kum 10 ban. Worship sungah ka kidiah ciangin ah bang mukhia ka hiam cih leh, aw hoihna zong kisam e maw, siamna zong kisam e maw. Ahi hangin ah Topa min hong phat in ah, Topa pahtawina hong neih uh ciangin ah, la siamten hong sa mah e, ai a man ciangah siam ta kei cih tawh hong bei ziau e. Ahi hang Kha Siangtho pom ngiat a, Kha Siangtho tawh ki-ap ngiat a, thu ngen ngiat a, Kha Siangtho a uh a ki-ap ngiat, Kha Siangtho lamlakna tawh a paite langsa leh maw, i khitui luang ziahziah mawk ahi ve. I khitui tak kauhkauh. Amau worship hong makai leh maw, amau maw langsa nai lo, a din bek uh zong ka khitui luang ahi ve. Tua pen koi pan ngah ding? Kha Siangtho vangliatna bekin hong pia thei hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Kha Siangtho pen Huhpa Kha Siangtho. Na pau ding na theih lohna munah hong huh ding Pasian hi. Na sepzawh lohna munah hong sepsak ding Pasian hi. Zachariah a lian 4 a neu 6-na ah bang a, thakum hatna hang hi lo, vangliatna hang hi lo. Hih thu khempeuh bang hanga zo ding hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna tawh na zo ding hi ci mawk ahi ve. Tuni i phul zawh loh hon khat om ding hi. Na sep zawh loh, mihing lam pana na sep zawh loh hon khat om ding hi. Ka nuntakna zong tampi hong tuaksak hi. Mihing lam pana piang nawn ken teh ci-a ka letsawh ci ni maw. Aw Topa, man ta e, hih pen piang nawn ken teh ka cih thu pawlkhat pen maw. Thu ngen, Kha Siangtho tha tawh kalsuan, Kha Siangtho pom ngen, Kha Siangtho aw nong sep loh phamawh e ka cih ciangin ah na lamdangte hong piang ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tuni Kha Siangtho in ah na lianpi nang hanga hong sem ding hi. Halleluiah. Huhpa Kha Siangtho. Rom a lian 8 a neu 26-na ah. Rom a lian 8 a neu 26-na ah bang gen hiam cih leh, Kha Siangtho in ah ei hong huh ngiat ding. Rom a lian 8 a neu 26-na ah, tua ahih manin eite bangzah in gina lo hi ta lehang, eite a hong huh dingin Kha Siangtho a hong pai hi ci mawk ahi ve. Ei pen gina lo. I sepzawhna pen ciangtan khat om ahi ve maw. Mihing i sepzawhna, ngaihsutzawhna ciangtan khat om ahi ve. Ahi hang Kha Siangtho i vangliatna pen a ciangtan om lo. Gina kei mah ta se leng hong huh ding Kha Siangtho hong pai hi ci mawk hi. I ginat lohna munte ah, nidanga hih dana Pasian thu gen thei ding, Zopau tawh gen thei ding hong sa het kei o. Kawlgam ah ka om lai-a Kawlpau bek nuamsa, Kawlpau bek pau. Yangon ah ka om lai-a Zo hun kah ngei lo, Kawl hun bek kah. Tan 10 ka hon ciangah siapa nuam luai cia Sia Mung Tawng in ah, teci pang o ci-in ah pulpit ah Zo hun ah teci hong pangsak, Kawl hun Zo hun ah teci hong pangsak. Zo hun ah teci ka pan ciangah minute 5 ka pan khit ciang ka Zopau bei. Zopau bei ahih ciang Kawlpau tawh zom suak. Kawlpau tawh bek nuamsa, Zopau tawh hun a zang ngei lo khat hi ing ei. Ahi hang Topa in ah India ka kahto ciangin ah kum khat le a lang sung Kha Siangtho in ah hong nuai ziahziah, hong huh ziahziah. Topa in kum khat le a lang sunga Zopau tawh ka hun zat theih nadingin ah hong bawl hi mawk ahi ve. Hong sek. Halleluiah. Ka cihnopna pen bang hiam cih leh, Zopau tawh hih dana hun ka zat theih cih pen min tu laitak i ka lawm luite in lamdang a suak lo, koi dana Zopau tawh hun zang thei na hiam? Minute 5 zong teci a pang thei lo hi. Ka Zopau kicing lo hi. Ahi hang Kha Siangtho in ah sep lah nei lo. Amen. Hih dana Zopau tawh deih dana ka pau theihna Kha Siangtho in ah hong huh hi ve aw. Huhpa Kha Siangtho hi. Amen. Sangkah laitak hong gen leng, pawlkhat sangkahte naupangte zong tu zingsang gen in ah, sang ka kah laitaka, lai ka vuan laitaka, a phi thei lo, hih nading thei nawn lo, ka cih nading thei lo. Tua ciangah laivuanna khuk dina bang hi ka hiam cih leh Kha Siangtho huhna ngen. Kha Siangtho hong huh aw, hih lai tel zo mahmah keng ei ci thu ngen. Thakhat thu-a ka lungsimah hong tang vat in ah, Kha Siangtho in ah hong lak in ah, a ban a ban a phi thei in ah, a vekpi zo in ah kei pen mat a tam pen ngah nung ka hi ve. Kha Siangtho pen hong huhpa Kha Siangtho hi e. Amen. Pilna a kisamte dinga pilna hong huh thei Pasian hi e. Pasian nasemte in ah Topa i sathau nilhna, Topa i ompihna, i gen khempeuh mite nuntakpih nading. Taya haw mawkmawk hi lo maw. Taya bel mi khempeuh haw thei lele. Mi khempeuh hun zang thei lele. Mi khempeuh in ah Pasian kammal pulak thei lele. Bang hang? Lai Siangtho sim leng, Lai Siangtho sangkah leng. Ahi hangin ah mi khempeuh hong kilamdang lo. Bang hun ciang mite hong piangthak a, Kha Siangtho hong ngah a, hong kisik uh a, a nuntakna hong kikhel hiam cih leh, Kha Siangtho in ah nang hong lamlak ciang, Kha Siangtho nang sathau hong nilh ciang, tua teng a piang thei pan hi ei. Mite hong kikhel pan ding hi ei. Halleluiah. Na gengen hang maw? Nai khat sung na gengen hang piangthak lo ding. Nai sawm sung na gengen hang piangthak lo ding. Ahi hang Kha Siangtho sathau nilhna tawh gen o. Minute khat na gen nangawn a nuntakna hong kilamdang ahi ve. Halleluiah. Tua sathau nilhna pen Kha Siangtho in ah nang hong pia thei hi. Amen. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Huhpa Kha Siangtho a cih ciangin ah, Rom a lian 8 a neu 9-na, tuni tua i bulphuh Lai Siangtho sim pan ni. Rom a lian 8 a neu 9-na sim ni maw. Rom a lian 8 a neu 9-na ah, khat, nih, thum sim khawm ni. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi. Hih sungah bang gen sese hiam cih leh, Kha Siangtho deihna bangah na nuntak theih nadingin ah Kha Siangtho kisam hi teh ci ahi ve. Topa deihna, Kha Siangtho deihna bang hi, bang teng hi ding a? Siangthona ahi na. Ki-ukzawhna, i pumpi ki-ukzawhna. I lungsim ngaihsutnate siangthona. Kha Siangtho khasiatsakte pen bang hiam cih leh, hehna, thangpaihna, kamsia pauna, a tuamtuam, tua teng khempeuh pen Kha Siangtho khasiasak, Kha Siangtho deih lo ahi ve. Kha Siangtho deihna ciangah a kilumlet banga itna. Amen. Bang teng om a leh? Kha Siangtho gahte bang teng om a, Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho gahte. Galati 5:22 sungah hong gen vo leh. Love, itna. Bang teng om lai? Lungdamna. Tua khit teh bang om lai? Lungduaina. Tua khit teh bang om lai? Migitna. Amen. Tua khit teh bang om lai? Hoihna. Yes, good job. Tua khit teh bang om lai? Pumpi ki-opzawhna, self control. Tu nungak tangvalte hong gen ding ei, taka nungak tangval Pasian thupha tawh tampi hong kikhawm in lungdam lua hi. Naupangte bel gen khin ta, no za nai lo. US gamah, US gamah amau i culture khat pen bang hiam cih leh, deih dandan a nungak tangval omkhawm ding, i lungkim ciang bek kiteng ding ahi na. Tua pen American culture ahi ve. Ahi hang Pasian kammal, Pasian culture ciangah bang a, na kiten ma a lumkhawm thei lo, mawh thei lo, lumkhawm thei ngiat lo. Tua pen Pasian deihna, Pasian kammal a, Pasian culture ahi ve. Pasian law ahi ve. Ahi hang a American te, khit takah a khangkhang note a tamzaw in a bang gen hiam cih leh, "It is America," ci nang hi na ma. "It is my human right." Na nu le na pate hong sai nuam leh, 18 cing ta ing ei, pau kawh, ci nuam lai. 18 cing ta ing ei, ka boyfriend tawh, ka girlfriend tawh om ning ci. A dang mun tampi ah, hih tanga bel thei keng maw. Mun tampi ah 18 a cin khit ciang a inn pan a paikhia a, tuam om in a boyfriend, a girlfriend tawh a om mi tampi om hi. Tua sungah a pha lo ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei a khangno na hihna tawh self control haksa e maw. I ngaih ciang a khut kilen nuam, kikawi nuam, kikiss nuam. Nau song tua a sin teng man ciang a kikhen lah liau luai na zankhua i kiho kawmkawm a omkhawm suak kha. Tua pan a naupang nono tun pawlkhat munte ah kum 15, 16 hi pan na gai ta uh, 14 khawng hi pan gai ta uh. Bang hang? Amau sungah self control om lo. Ngai bel ngai mah, hi mah teh. Ahi hangin ah Topa deih pen kiten mah a lumkhawm lo ding cih Topa kammal, Topa deih ahih manin ah, tua dan na zuih theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Kha Siangtho ah na sungah self control hong piak ding kisam hi. Amen. Kuaman hong pia thei lo. Na lawmten zong hong pia thei lo. Ngai lua na hih ciangah pawlkhatten gen, nong ngaih a leh nong zui kul ve, ci-in ah nang ngai lua na hih ciang tua nu tua pa thu mang in ah zui kha zel ding na hi ve. Ahi hangin nang le nang na ki-uk theih nadingin ah Kha Siangtho na sung pan hong huh ding hi. Amen. Tua huhpa Kha Siangtho nang a ding kisam hi teh. Khangnote a ding kisam hi hang ei. Topa in minthanna kei boh tang ta hen. Zu le sa duh mah hang ei. Video game khawng uk mah hang ei. Movie khawng uk mah hang ei. Facebook khawng uk mah hang ei. Sue kei hang ei. Shopping khawng uk mah hang ei nupite. Sue kei maw, pawlkhat bang Facebook ahi zong, game ahi zong, movie ahi zong, Korea movie khawng en in a kap ngaungau kei. Nidang a kei zong tua dan ka hi ve. Movie en kei in a zan li zan nga khawng zan hak in maw, kap ngaungau kei, bang a meaning lah om lo. Tuate pen nang le nang na ki-uk zawh lohna hi ve. Kha Siangtho in a hong huh ding hi. Tua zongsang hoih lohnate, amen, addiction ci a hoih lohna teng khempeuh Kha Siangtho in a hong huh ding a, tua huhpa Kha Siangtho in a tha hong pia ding hi. Topa in minthanna kei boh tang ta hen. A nunung lamah bang gen nuam ka hiam cih leh, Kha Siangtho in a, Kha Siangtho tawh a kalsuan mite pen gualzawhna khat khit khat a ban a ban a la hi ci mawk ahi ve. David, Samuel masa a lian 16 a neu 13na. Samuel masa a lian 16 a neu 13na ah, tua ciangin Samuel in sathau bing sunga sathau la-in sanggamte laizangah amah a ci ciangah David maw, sathau a nilh hi. Tua ni-a kipan Topa Kha in khauhtakin ci ahi ve maw, David hong uk hi. Tua ciangin Samuel dingin Ramah ah a ciah hi. Mangpau sungah the Holy Spirit came down. Topa Kha Siangtho pen David tungah thakhat thu a hong kumsuk in ah, khauhtaka hong kum ci ahi ve, Zopau sungah hoih zezen. Khauhtaka hong kumsuk in ah, tua ni-a kipan Topa sathau nilhna pen David tungah a tung hi mawk ahi ve. A ban a ban a simto leng, his First Samuel, Second Samuel simto leng, Kha Siangtho pen David tungah hong kumsuk a galte zo hi. Kha Siangtho pen David sungah hong kumsuk a ci pen mun tampi kimu mawk ahi ve. Bang hanga galte zo ziahziah, bang hanga nuntaknate ah khat khit khat Topa in a ban a ban a thupha a sak hiam cih leh, Kha Siangtho ama tungah hong kumsuk ciang ci mawk ahi ve. Amen. Tuni na nuntakna na muibun nop a leh Kha Siangtho tawh kalsuan o. Na nasepna kamtuam pau tawh thu ngen ngen le lo. Kei Under Armour ah kum khat company ah kei hih teng ka tun cil a sem ing, company ah sem ing. Bang hi ka hiam cih leh, ka nasep kawmah kamtuam pau tawh, Kha Siangtho tawh kiho ziahziah. Kei pen hih puante maw, shirtte scan kap e. Scan kap kawmkawm ah e, shira bara bara khan do do go santala. Ei la kawmah nong thei hi tuan lo. Set teng ging ziahziah le zah i pau kawmah na za tuan lo. Kamtuam pau tawh thu ngen ziahziah. Ka bonus tek hang ziahziah hi lel. Maipha ngah cih taka ngah. Ka man ciang, ka seppihte, ka boss, a khitui luang mawk ahi ve, hong ngai lua. HR, kum kha guk pha pan, HR zum sungah hong semsak Pasian hi. Kha guk sunga ka ya thu hong khang mawk. Mite khua ut kai lianga a pualamah warehouse sungah sem inah, kei banga nasep ding om lo inah, HR zum sungah tu phiuphiau interpreter sem aircon sungah. Kha guk ciang Topan hong lamto siang. Kha Siangtho tawh i pai ciang maw, aw, ka khasum hong khan aw cici zong kul lo. Kha Siangtho tawh a kalsuante Topan lamto, Kha Siangtho na sem hi ve aw. A kampau ciangah vangliatna tawh kidim e. A nasep ciangah min hoihsa e. Kha Siangtho i sathau nihna i sungah, i tungah hong om hi mawk ahi ve. Amen. Kha Siangtho tawh na kalsuanna le na nasepna hong kilamdang ding hi. Na sangkahna hong kilamdang ding hi. Na khangno nuntakna hong kilamdang. Tuni khangno tampite hong hanthawn nuam ing. Tua khangno na nuntak a kipan Pasian tawh Kha Siangtho tawh deihtakah pom a pai lecin kisik lo ding hi teh. Mite tawh kilamdang ngiat ding hi ci. Kilamdang ngiat ding hi ziau e. Kha Siangtho tawh a kalsuan ngiat khangno tampite ka mitmuh ma ken khangno makai kum tampi sem inah. Tun kum 10 val, kum 15 khit ciang van le lei kikhai mawk ahi ve. Ciamnuih va bawl zel. Kikhopna sungah hoihtak kikhawm mel lo. Phone khawng en en. Mi khe tawh kinuih sansa, sevi khawng kapkap. Chatting khawng hi hi, TikTok khawng hi hi, biakinn sung khawngah. Mawk om om, mawk om om. Thupi ngaihsun lo in ah, a om mawkmawk, Kha Siangtho tawh long kalsuan lo. Tuate tun kum 15 khit ciang a ngei bang lai. A omna munah om lai. Bangmah kilamdangna om lo. Ai, Kha Siangtho pom a, Kha Siangtho hong zang aw, ci-in ah. Khitui tawh a ki-ap ziahziah khangnote, hih takah thotsa zong hon khat om khin ta. Mun tuamtuam ah Topa'n nasia takah na zang ahi ve. Amen. Tuni Kha Siangtho tawh na pai baih a leh, Kha Siangtho na kalsuan baih a leh na hampha baih. Kal tampi a suan khin hi ta na hi ve. Tuni kum tampi na bat zawh lohte Kha Siangtho tawh kalsuan lecin kum tawmno sungah Topa'n hong lamto ding hi. Hong taipih ding hi. Topa'n minthanna kei peuh tang ta hen. Khut beng ziahziah na tua Kha Siangtho muak ding. Tuni a thakin ah bang hih nuam ka hiam cih leh, Kha Siangtho i sathau nilhna, Kha Siangtho i ompihna, Kha Siangtho i lawnna thak. Pawlkhatte kamtuam pawh a ngah nai lo zong om ding hi. Yang tuni in ah na ngah nai kei leh zong khatvei Topa kiangah dawh ding hi hang. I thunget laitakin ah thunget hong sam ding hi. I thunget laitakah Kha Siangtho i sathau nilhna lunggulh takah awng ziahziah, kap ziahziah lecin na sung pan zong tua Kha Siangtho letsong kamtuam pau pen hong pusuak ziau ding hi. Amen. Mi khut nga a thunget sese kul lo hi. Na omna Kha Siangtho in hong lawng ding hi. Halleluiah. Tua a lunggulhte a mai hong pai vo. A lutu hun pen sapsap hun hi lo, tai hun hi ta ci kai ve. Pulpit mai khawngah hong pai vo cici hun hi nawn lo. Hong pai vo ci a kai hun hi lo. Thupha a dah nuam, a dawh nuamte pulpit gei a tai ding hi ziau. Halleluiah. Hong tai mengmeng vo, a dawh nuamte hong tai mengmeng lel vo. Kha Siangtho sathau nilhna, ahih kei leh tua khit teh tu kum sungah a zah nih thupha. Amen. Amen. 2020 sungah na guallelhnate, na maisumnate, na mindaihnate. Yes. Ei, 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 ei. Satan hong kuksakna teng kem a zah nih at kik nuamte zong hong pai vo. Kha Siangtho i sathau nilhna, Kha Siangtho hopihna, Kha Siangtho aw a za nuamte khatvei a mai-ah hong pai vo. A mai neh mahmah lel vo. A mai-ah awng lai, hih takah a mai-ah awng lai. Halleluiah. Oh, halleluiah. Na omna uh ah na khut na lam un la maw. Kha Siangtho i vangliatna na thawm uh. Khangnote Topa'n hong zang nuam hi. Khangnote Topa'n nasia takin hong zang ding hi. Kha Siangtho sathau nilhna na thawm ziahziah maw. Na dawh ziahziah vo. Na dawh ziahziah vo. Na dawh ziahziah vo. Oh, lama, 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 lama. Si, le, le, le. Sa, da, lama, lai, mai, lai, mai, lai, mai, lai, mai, lai, mai, lai, mai. Si, le, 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 lai, mai, lai, mai, lai, mai, lai, mai. Si, le, le, le. Kha Siangtho sam ni ei. Kha Siangtho sam ngiat ni ei. Kha Siangtho sam ngiat ni ei. Topa ka tungah hong pua ung aw Topa. Khatvei ka sungah Topa hong nosuahsak kik ung. Meidan ah ka sungah hong kuangsak aw ci aw. Meidan ah hong kuangsak aw ci aw. Topa lungdam ei. Yes, Lord. Lau Kha Siangtho, Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kiphuang i aw. Keu gawh nuntakna, a keu gawh nuntakna hong lawng aw. Kei hong lawng kik aw. Kua bangin hih munah hong suk aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw. khua.